Moving away from politics, tichoke ndithu kundale tiloweko ku nkhani zochitikaso mu dziko muno koma nkhani zofunika zikambidwe. Kulitu tiyana tochuluka ndithu kumathamangira 20 ku Ndende timakanda tukuteko ku Ndende. Kumafunsabe kunena kuti timakanda tonena kuti nonse tinayambe kuyankhula tinarunde kuti nukuzindikira sitinazindikire bwinobwino tukapezeka bwanji ku Ndende. Nzotheka timakanda timeneti kupalamula. Zukhala motani nanga tsogolo lake likhala lotani poti anawo ndekuti akhala bali ku Ndendeko kwa zaka. Nkhani zosakhala bwino koma tifotokoze motere kunena kuti kuchokeratu ku nthambi za Ndende mdziko muno afotokozatu kunena kuti pali ana ndithu omathamangira 20 timakanda tomwe nditotino nditosapitirira zaka zitatu 3 years below. Ngati akula zaka ndekuti zaka zitatu ali mu Ndende ndipo akukhala mu Ndendemo chifukwa chonena kuti amayi awo anamangidwa ndena angasabadwira mu Ndendemo mwemwe nawo zosakhala bwino ndete ali kumene koko ana omathamangira ndithu 20. Malinga ndi amene amayankhulira Ndende za mdziko muno Stephen Meke afotokoza kunena kuti azimayi awawa amene ali ndi ana amene wa mu Ndende anapalamula milandu yosiyanasiyana ndekuti kuli azimayi ena anapalamula milandu yokupha, enawo amafuna kutaya ana, mwinaso ndekuti ana ake ndiomwewo amene amafuna kutayidwawo, komanso ndekuti no enawo kunali ndekuti kuvula za anthu. Mukuonanso pano ngati nokwa azimayi amene no anaphawo zachiziwikire ndekuti akuseva life sentence akukhala kuseva ndekuti jere mpaka na moyo wawo wonse nanga sinde kuti ukakhala wapha mazura akupanga sentence life sentence mwayiona ukakhala ku Ndende moyo wako wonse nangona chosa moyo wa munthu ulinde mwana kumene kuchazikhala bwanji tena tichasunga tisiye kumudzi ndana amene asamale ana amenewo ndi ndana amene asamale ana amenewo ndeuko ukumaneso ndi azibambo onena kuti no they are useless men chifukwa tutilitu ndi azibambo tomwe they are useless. Let's be honest, kuli azibambo enzitsere kuweteza azibambo ndekuti akuledzera zane sangakwanisenso kusamalira ana aja mwayiona no option ana aja ali ku Ndende kuja ndekuti no kumene kujako kumakhala kumene kubadwa kumene kuja ndikumakulira kuti komweko ndekuti kumafika mpaka na zaka zitatu. This is not a good development at all. Sizabwino olo ndi pang'ono pomwe kunoti chabwino nangati ayapanga bwanji sizabwino ndeta kunoti no paka nali panopa mu Ndende za mdziko muno muli amayi okwana 250 azimayi okwana 250 ali mu Ndende za dziko lino ndetu kuphatikiza pamenepo ndekuti kuli azimayi amene wawo amene ali ndi anano omakwana thamangira ndithu 20 ana otino ndachichepere ang'onoang'ono sanayambe kuzindikira. Nkhani tikambepo motere kunena kuti nkhani siyabwino olonde pang'ono pomwe ana akubadwira mu Ndende ndikumakulira mu Ndende mukuyembekezera zonena kuti no olatata apasidwe chance atuluke apite kunja kunoko azapanga zotani zosakhala bwino mwayiona. Ndeti yambire no ndi makolo chifukwa ndi makolo amene apangise zonena kuti anawa akapezeke mu situation imeneyi azimayi. How do you feel? Look at this. Mukuziona motani zimenezi chifukwa tikunena pano ena kutera kwa apangano zoona kuti azipalamula ena muzuzitsa nazo ana ndi zimenezi moti nonso mungakhale basi ndi makhalidwe abwino basi zosokoneza phwanya malamulo zotsatira zake ndi enano ndekuti ndinoyembekezera kale kupita kumene kuja ndi ana zikhala motani no choice anaja akapezeka kakhala kumene kuja nawo moyo wa ku Ndende ndi moyo wa ku Ndende posatengera zonena kuti uku ndi gawo la azimayi uku ndi gawo la azibambo ku Ndende ndi ku Ndende ana aja kukula ndekuti ndi moyo wakuti kumene kujako mukuyembekezera zonena kuti ana amenewo azakhala pasi ndi kumaopa lamulo kusogolo kuno chifukwa lamulo limaopedwa lifo cha Ndendetu mwayiona akanoti usaphwanye malamulo akumanga upita ku Ndende mwayiona kungochosa Ndende ijayi kungochosonyolo ujawo palibe amene aziopa lamulo imene ndi chilungamo chimecho tingolowa ndekuti mu anake basi chaos amwene aliyese kupanga zimene akufuna mmene akuyemverera mwayiona koma Ndende ija ndi imene timaopsa atumeneja maula amwene kumaula amwene kuchichiri kaya ndi kumatchaya tuku fanzeke makhayi kuopa ndekuti Ndende ndifake wazikuti fanzija ikulani ikusamala malamulo. Now ana awawa iwo abadwira mu Ndende momwemo ndajone nora katukoti kuti chani
ife tinabadwira mu Ndende kuona ngati Ndende timayopa Ndende ndi pa home nanga sinde pamene takulira kodi ngati ifeyo timayamba kukwawa kuteko timayamba kumakwawira nde kuti no makonde a Ndendezo nde ungatiuze chani. Izi ndi zimene zingapangise ana amenewa kuti azakhale ngati tosiri kufuna kunena kuti no nde kuti tikuwapangira tsogolo kuti zakhale motero ya koma kuti no apeze kuti ana aja asamaopera mulofa chani. It makes sense itu. Izi zinthu zonena kuti ana amayankhula choncho zizakhala nde kuti zikumamveka kuti ya anawo abadwiradi komweko ndikumakulira komweko moti noyo ngati anaona dziko labwino tingoti ngati anaona dziko nde kuti kunali ku Ndende atatuluka kunja nde kunali no kwa chilendo kodi kunonso ndi anthu amakhala motani kodi kuje kuti timakhala mosiyana. This is it. Tikamakamba chonchi iwe nditi ana ting'ono mungamalingalire choncho komano tikalowaro nde kuti notipite ku psychology tikampeze Erik Erikson amene ali ndi ma 8 stages za human development. Mukaona zonena kuti Erik Erikson amakamba po nkhani zokhuzana ndi kuti ana aja anakali achichepere apezeko zono tino akuphunzira khalidwe ndi zimene zimakhalitsa mwayo wa ajawa aphunzira khalidwe amaona dziko menemo ngati dziko aliona loyipa kwambiri ndekuti amadzadzo kuti ndi dziko ndloyipa kudzera mwa anthu amene azungulira nthawi imeneyo. Tiana ngati nakati ting'ono mungotimenya kumangotimenya tozoti dziko lino loyipa langotsatsa ndi anthu ankhanza nde nafenso tidzimenya basi tukhalidwe yake limakhala liti limenelo. Nawo mukaphunzitsa khalidwe limenelo ngati mukuwaonetsera chikondi akamalira kwa anyamula osati akulira koma nde kuti kukwekweza iwe undisokosera apezeko zoti ayambaso nde kuti kukulandika khalidwe kuti amayi athu amatikonda amatisamala dziko lino lodzadza ndi anthu abwino nafenso tokwena recap amatenga makhalidwe amene aja ana tinakaiti ting'ono teja kuma infant stage kuja tinakaiti ting'ono. Now kumene level imene yoyo imene mukamanga zimenezo yoyenera kumanga zimenezo balinga ndi Erik Erikson ndekuti tianati tukazindikira tili mu Ndende muja timakhala baso ndikumaonera Ndende ndi Ndende kumaonera azimayi akumenyana fande kuti kumakhala tu life yake ndimeneyo akukangana chani zambiri anazono moyo nduti ndi umenewo. What do you expect? Mukumanga nonde kuti no kakhalidwe koyipa mwana aja kusogolo kuna zoti izi ndi zomwe tina ngati tinaphunzira ifeyo kuti no kakhalidwe kukhala ndi ukuku. Nawo nanga kwa amene azimayi awo akhala ali mu Ndende kwa miyo yawo yonse life sentence zikhala bwanji awatenga chabwino ana aja akula asunthe amene awasunthe mwina apite kunja kakakhala ndi achibale kuti mukuona ngati ana ajawa akakhalabe ndi guidance yabwino akaleredwa bwinobwino kapena kapezeko zonena kuti kumene kuja amayi anu tu ndi chigandanga anapita ku Ndende kukhala kumene koko nimusamati pase busy ndi maikonomi amene avuta timakamba nkhani za azimuna ngati anali ndima nanga anawo anangobwera okha ngati alipo azibambo amene anapereka ana amenewo azibambo amenewo timakamba za azibambo amenewo check look at them where are they ali kwina kwake ndithu zosokonekera enawo sutajamba enawo mwamu wachani irresponsible fathers. What do you expect? Ana aja nde kuti no akakakula kuja moleredwa mwemo ma foster families kandi machani azikazungulira uko ndizijatu kumava blantyre muli ana maskini muli longwe muli ana maskini koma ku blantyre kunde akuzunguza anandibera handbag maishu zake ndamene wafota akukula nde kuti no azimayi awo kulibe apanga bwanza anaja akuyenera basa aphunzire nde kuti kumapanga hasoka kuti apeze chakudya. We are nde kuti creating another generation of criminals tikupanga nonde kuti mtundu wina so pamenepo kukuza mtundu wina what is gandanga mwaona tizigandanga take sotopsha tonena kuti sitizizawo paso nde kuti Ndende mwaona nde kuti Ndendele palibe pamenepo ndekuti Malawi akupulowera kutino. This is not good. Azimayi inofunika muzikonze kumene koko ngati mumalingalira zoona kuti muzipalamula anu akuti kufuna kutani kutaya ana mufuna muntaye mwana inu mene mmapita kuti mukatenge mimba tizeti simmaziwa haya inabwera mwa ngozi yakutino sumazo zonena kuti wewe pamene wagona ndi mamuna nde kuti no oseziteteza bwinobwino osapeze kuti mwatenga zimemeje zapiwo kapena kulera mukhoza kupezeka zoti mwabereka mwana ngozi yakutino sizimatheka zimene zozoya you know exact order nde musungano nde kuti mwana ujano 9 months yonse nkukafika nde ku 9 months mukapezeka kuti mwana uja mukapanga deliver ko kachira kena komozeka raya mwana nde makeses amenewo yamponya ntimbo zamponya chani no kunena kuti kulisoda azimayi konja kuna kusakana when you get that as a gift then accept it chifukwa chani
inuyo mkazi wa ndithu kuna kuti zomwe tikupangazi ndi mamunayi zibereka ndithu mwana simakhala ngozi yayi ndi mukapezeka kuti mukatheraso kumene kuti inu mafuna mukhala mfulu mwana asamakutani musamakhale kuti ali kusana nthawi ina iliyonse mufuna mumuraye mumuphe mwanayo mukapezeka kumene kuti inu ndi mwana yemweyo nawo mwana uja akapezeka mu situation yoyipa chifukwa cha inuyo azimayi inunso pena pake muzikonze izi zinde it's not good pang'ono sizabwino pang'ono pomwe sizabwino ayi nkhanizi akuti